a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste. ¿Cómo estamos? Estos primeros días, ¿ah? Que quisiéramos que fueran los primeros días del año 5000, pero el de estar siempre quejando, siempre esperando lo que no tengo, siempre no viendo lo bueno de cada día, lo rico de que el Señor nos ama todos los días y todas las maravillas que nos regala día a día. ¿Cómo tú y yo las despreciamos? Porque nunca estamos conformes con lo que estamos viviendo. ¡Uy, qué hace sol! ¡Uy, qué llovió! ¡Uy, qué hace calor! ¡Uy, qué hace frío! Disfruta el frío, disfruta el calor, disfruta la lluvia. Hay que disfrutar lo que tenemos. Que hoy día quiero comerme, no sé, un arroz y hay puras papas. Así que no. Vivamos viviendo y agradecidos del día que tenemos. Y vamos a ver qué nos dice hoy día. Ayer quedamos y queríamos empezar a ver los dones. Así que hoy día, nuestro primer don. Dice, el primer don del Espíritu Santo es la sabiduría. Pero tenemos que aclarar que cuando la Biblia habla de sabiduría, no quiere decir los conocimientos o la instrucción intelectual. Los grandes sabios cristianos han destacado que la mayor sabiduría tiene que ver con el amor, que nos hace saborear las cosas celestiales. Es un conocimiento gustoso, lleno de espiritualidad. Pidámosle al Espíritu Santo que nos regale esa sabiduría que viene de lo alto. La sabiduría del Señor. Pero muchos dicen, sí, yo la sé, pero está aquí, en la cabecita. El Señor quiere que baje aquí a tu corazoncito, porque bajando al corazón puedo obrar, puedo hacer cosas. Así que, Salomón, le dijo, Señor, ya ve qué quieres, pídeme lo que quieras. Joven, ay, mujeres, dinero. ¿Qué quiso? Dame tu sabiduría, Señor. Y él le dijo, has elegido lo mejor. Y con la sabiduría vas a lograrlo todo. Así fue. Así que si nosotros le pedimos esa sabiduría al Señor, su sabiduría, digámosle, quita, Señor, de nosotros todo lo que no es tuyo, toda esa sabiduría que el mundo, o mi egoísmo, mi intelecto tiene, para que pueda entrar la tuya. Y vamos a ver que nuestra vida cambia con la sabiduría de él. Pero no es solo en la mente, sino que nos baje al corazón, cómo nos va a ir cambiando la vida. Y aquí seguimos con Timoteo, que ese joven que sigue al Señor, que va dando su luz, y aquí está este maestro que le va enseñando, que te enseña a ti, me enseña a mí. Y mira, recomendaciones como subtítulo. Acá en Primera Timoteo, esta es la recomendación que te hago, hijo mío. Conforme a las palabras proféticas que fueron pronunciadas sobre ti, con los ojos puestos en ella, participa en este hermoso combate, conservando la fe y la buena conciencia. Palabra del Señor. Tú dirás, ¿pero a dónde? La palabra profética en el bautismo. Ya, que participemos en lo que nos han ido dando, hemos ido creciendo. Ya, ¿para qué? Para que tengamos los ojos puestos en esta palabra, en el Señor, que no nos pase como a Pedro. Ya, ¿te acuerdan que iba caminando en el agua? Iba puesto sus ojitos en el Señor y caminaba y no se hundía hasta que miró para abajo, hasta ahí llegó. Me hundo, y la manito del Señor te levanta a ti y a mí hoy día. Así que, hermano querido, hoy día pidámosle a Jesús, al Señor, a la mamita virgen, a todos que nos ayuden, que nos cuiden,
para que podamos seguir este camino y a la vez nosotros llevárselo a los demás. Eso es lo que nos pide. Participa también de este hermoso combate, porque todos los días tenemos que combatir, ya lo hemos dicho y lo vamos a decir todos los días, combatir con el mal, que está ahí como león rugiente tratándome de sacarme, pero yo voy con la bandera del Señor y aquí vamos adelante. Así que, Señor, dame tu bendición para que pueda ganar este combate, que es el tuyo, en el amor y la paz. De a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste un cielo abierto, de a poco descubrí que estoy despierto, de a poco se me abrieron los sentidos. Y al fin yo comprendí que estabas vivo, porque tú vives en medio de las tormentas y te muestras en las noches más serenas, porque tú cantas en las risas de los niños y tu luz brilla en medio de las estrellas, porque tú vives en medio de las tormentas y te muestras en las noches más serenas. Porque tú cantas en las risas de los niños y tu luz brilla en medio de las estrellas. De a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste un cielo abierto, de a poco descubrí que estoy despierto, de a poco se me abrieron los sentidos. Y al fin yo descubrí que estabas vivo, porque tú vives en medio de las tormentas y te muestras en las noches más serenas, porque tú cantas en las risas de los niños y tu luz brilla en medio de las estrellas, porque tú vives en medio de las tormentas y te muestras en las noches más serenas. Cantas en las risas de los niños y tu luz brilla en medio de las estrellas.